Okay, יעצט האלטן מיר דף ל"ד עמוד ב', דיני נפשות דנין ביום וכו', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ר' חנא זכריה עליו השלום, די מאן די sponsor, לזכות רפואת ר' משה בן חיה מרים מעכי, לזכות יוסף בן חיה רעכל, גאלדע ניחא בת יוכבד רבקה להצלחה בכל הענינים, און אויך לעילוי נשמת רבי ישעי' דוד בן ר' משה עליו השלום. So, די משנה איז געשטאנען, דיני נפשות דנין ביום וגומרין ביום. ווען מ'רעדט וועגן monetary issues, monetary דין תורות, קען מען עס אנהייבן בייטאג און ענדיגן בייטאג, כ'מיין דין אויף, קען מען עס אנהייבן בייטאג און ענדיגן ביינאכט. ווען מ'רעדט וועגן דיני נפשות דארף מען עס אנהייבן בייטאג און גומר דין זיין ענדיגן ביינאכט. פרעגט די גמרא, וואס איז די מקור צו דעם? דווקא בייטאג. פרעגט די גמרא, וואס איז די מקור צו דעם? מנא הני מילי, פון וואו ווייסט מען דאס? אמר רב שיע בר חייא אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק לגבי די עבודה זרה פון פיאור, שטייט אין פסוק והוקע אותם לה' נגד השמש, ל"ד עמוד ב' אינגאנצן אונטן. So די ווארט והוקע גייט מען טייטשן, ס'מיינט מ'זאל אים אויפהענגען. מ'זאל אים אויפהענגען פארן אייבערשטן, נגד השמש against the sun, וואס מיינט, בייטאג ווען די זון שיינט, זעהן מיר אז מ'דארף גומר זיין די דיני נפשות דווקא בייטאג. די ווארט גומר זיין מיינט basically אויספירן די פסק, מ'גייט צוענדיגן די פסק און תיכף דערנאך גייט מען עס מקיים זיין. די מאירי איז מסביר די ראיה, היות מ'האט געהארגעט די מענטש וואס טוט די עבירה בייטאג, נגד השמש, מוז זיין די גמר הדין איז אויך געווען דווקא בייטאג, ווייל מ'איז מחיוב צו הרג'ן די מענטש as close as possible, as imminent as possible צו די גמר הדין, ס'זאל נישט זיין קיין עינוי הדין, מ'וועט עס באלד ארויסלערנען פון א פסוק, so as close as possible, so האבן מ'הרג'עט אים בייטאג מוז זיין מ'האט גומר דין געווען בייטאג as well. אמר רב חסדא, מנין פון ווי ווייסטו להוקעה אז די ווארט הוקעה מיינט שהתליע מ'גייט עס אויפהענגען, מ'גייט אים אויפהענגען, די גאנצע ראיה איז ווייל שטייט והוקע אותם מ'זאל זיי אויפהענגען להשם נגד השמש, ווער זאגט אז הוקעה מיינט אויפהענגען? דכתיב שטייט אין פסוק אין שמואל והוקענום לה', מען האט אויפגעהאנגען די קינדער פון שאול המלך בגבעת שאול בחיר ה'. דער פסוק ברענגט דארטן די גבעונים, לאמיר געדענקן ווער די גבעונים זענען געווען, יהושע האט זיי געמאכט חוטבי עצים און שואבי מים, מען האט זיי געגעבן אזוי second class status basically, מען האט זיי נישט געטריט ווי רעגולער מענטשן, און eventually זענען מענטשן, וואס? Like immigrants. Beyond like illegal aliens מער, און און מ'האט זיי מ'האט זיי טייל זענען געשטארבן, און זיי האבן געקומען מאנען אז זיי ווילן נקמה נעמען און הרג'נען פון שאול'ס קינדער. בעטן פון דוד. זיי ס'איז געקומען א נביא צו דוד, זיי האבן געפארלאנגט פון דוד, און די נביא האט מסכים געווען על פי השם אז מ'זאל אזוי טון, און די ארון האט געטשוזט ווער exactly זאל טאקע געהארגעט ווערן, וועלכע זאל מען אויפהענגען. שטייט אין פסוק והוקענום מ'האט אויפגעהאנגען די קינדער פון שאול לה' בגבעת שאול בחיר ה'. ל"ה עמוד א', וכתיב שטייט ווייטער אין פסוק דארטן אין שמואל, ותקח רצפה בת איה, רצפה בת איה איז געווען די מאמע פון די קינדער וואס מען האט געהארגעט, די קינדער פון שאול, זי איז געווען איינע פון די פלגשים פון שאול המלך, so האט זי גענומען את השק, א גרויסע ליילעך, ותעטהו לה על הצור, זי האט גענומען די זאק און באדעקט, זי האט זיך דארטן געזעצט אויפן בארג און אכטונג געגעבן אז די חיות, די פייגלעך זאלן נישט קומען טשעפענען די גופים פון די נפטרים, ווי לאנג איז זי געזעצן דארטן? מתחילת קציר, פון אנהייב פון די שניט, דאס הייסט אנהייב זומער, עד ניתך מים עליהם מן השמים, ביז ס'איז געקומען אנהייב ווינטער, ס'האט שוין אנגעהויבן רעגענען. זאגט דער פסוק ווייטער ולא נתנו עוף השמים להניח עליהם, די פייגלעך האבן נישט פון הימל האבן נישט געקענט קומען, יומם, ואת חיות השדה לילה, די פייגלעך זענען נישט געקומען בייטאג, די חיות זענען נישט געקומען ביינאכט. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? די גופות זענען געבליבן אויפגעדעקט, מען האט עס נישט באגראבן. פארוואס זענען זיי געבליבן אויפגעדעקט? ווייל מען האט עס אויפגעהאנגען אויפן בוים. איז משמע דאס איז געווען א חלק וואס די גבעונים האבן פארלאנגט, והוקענום, אונז גייען מיר זיי אויפהענגען, אונז זעהן מיר אז די ווארט הוקע מיינט אויפהענגען. So okay, אונז ווייסן. וואס? רצפה מיינט געווענליך די floor. א mat, יא, ביי זיי, ותקח רצפה בת, רצפה איז א נאמען. Her name was רצפה בת איה, she took את השק ותעטהו לה על הצור, זי האט צוגעדעקט דארט. So אונז ווייסט מען שוין אז די ווארט הוקע מיינט אויפהענגען. יעצט וויאזוי ווייסט מען אז דאס מיינט אויך לגבי די פסוק פון ווען ס'שטייט אין די מדבר ווען מ'האט געהארגעט די ווען די אידן זענען דארטן געשטארבן אז ס'מיינט אויך די זעלבע זאך. ווייל כתיב שטייט אין פסוק ויאמר ה' אל משה קח את כל ראשי העם און די פסוק זאגט והוקע אותם לה' נגד השמש וישב חרון אף ה' מישראל די אייבערשטער האט געזאגט צו משה נעם די ראשי העם און הוקע whatever הוקע מיינט לייג זיי לה' נגד השמש און דורך דעם וועט דער אייבערשטער זיך בארואיגן. ווייל אויב די ווארט מיינט הוקע מיינט אויפצוהענגען איז לכאורה זייער א שווערע קשיא. וואס האט מען געדארפט אויפהענגען? די ראשי העם. אם העם חטאו די די common פאלק האט געטון א עבירה געדינט עבודה זרה, ראשי העם מה חטאו וואס האבן זיי געטון אז מען זאל זיי דארפן און הרג'נען? נאר אפילו אויב דאס זאגן זאגט די מאירי אז זיי זענען אחריות פאר די עובדי עבודה זרה they were responsible זיי האבן געדארפט מוחה זיין אז זיי האבן נישט מוחה געווען אלעס פיין און וואויל אבער מיט דעם אלעם אז בית דין זאל אויספירן אזא סארט עונש צו הרג'נען א צווייטע איד וועגן ער האט נישט מוחה געווען, that's too much. גזירות מיתה מן השמים, כרת, whatever סארט איסורים פון הימל, די אייבערשטער זאל פירן זיינע חשבונות, דאס קען נאך זיין פשט, אבער אז בית דין זאל עס טון, דעט קענט מעיק סענס. און רב יהודה אמר רב גייט מען דרש'נען אזוי, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה רבינו, חלק להם בתי דינים, ל' ה' עמוד א', לייג מאך אסאך משפטס פאר די וואס האבן געדינגען צו פעור, מען זאל זיי הרג'נען און נאכדעם אויפהענגען. זאגט דער פסוק, קח את כל ראשי העם, וואס זאלסטו טון מיט זיי? split them up, מאך multiple בית דין'ס פון 23, זיי זאלן קענען דן זיין און משפט'ן די אלע וואס האבן געדינט עבודה זרה און מען זאל זיי הרג'נען, און נאכדעם גייט מען זיי אויפהענגען against די זון, הוקע אותם נגד השמש. so די גמרא פארשטייט אזוי, מען גייט צוטיילן די פסוק into two parts, קח את כל ראשי העם, וואס גייסטו טון מיט די ראשי העם? gonna appoint them as judges, גייט זיי מאכן פאר דיינים, יעדע 23 גייט זיין א סנהדרין קטנה וואס קען פסק'נען דיני נפשות, והוקע אותם נישט די דיינים, נאר די פאלק, די מענטשן וואס האבן געדינט עבודה זרה, גייט מען אויפהענגן לשם נגד השמש. נאר מאי טעמא, פארוואס דארף מען האבן multiple בית דין'ס? וואס איז שלעכט פון איין גרויסע supreme court וואס זאל פסק'נען אלע דיני נפשות? פארוואס איז נישט גענוג איינס? אילימא וועסטו וועלן זאגן משום שאין דנין שניים, ווען ס'קומט צו דיני נפשות קען נישט זיין מ'זאל פסק'נען צוויי מענטשן אין איין בית דין ביום אחד אין איין טאג. וואס איז די מקור צו דעם? מ'זעט עס אין א משנה דף מ ה עמוד ב'. אבער איז לכאורה שווער, והאמר רב חסדא וועגן יענע משנה דארט מ ו עמוד א', לא שנו דער דין אז מ'קען נישט פסק'נען פאר צוויי מענטשן אויף אמאל, למיתה אלא נאר בשתי מיתות ווען ס'איז צוויי different death penalties, צוויי אנדערע methods פון הרג'נען, דאמאלס איז געזאגט געווארן מ'דארף האבן דווקא א separate בית דין פאר יעדעס איינס, ווייל מ'וויל מ'זאל זיך אריינלייגן אין די מצב פון די איד, איז ער באמת חייב מיתה, איז ער נישט חייב מיתה, ווען ס'קומט צו די shooting squad און מ'גייט איינס נאכן צווייטן, לייגט מען זיך נישט אריין נאר מ'דארף ענדיגן די דזשאב, האט די תורה געוואלט מ'זאל משפט'ן יעדע איינער give אים his best chance of survival מ'זאל אים קענען ארויסלאזן. אבל ווען צוויי מענטשן טוען די זעלבע עבירה און ס'איז דא איין פסק במיתות אחת דנין קען מען יא טון אפילו צוויי אויף איינמאל, אויב אזוי פארוואס האט מען געדארפט האבן אסאך בתי דינין ווען אלע האבן געדינט די זעלבע עבודה זרה פון פעור, ס'איז לכאורה איין court case. אלא נאר וואס דען, כדי שישוב חרון אף השם מישראל, די אייבערשטער זאל זיך בארואיגן, אזוי ווי מ'זעט ווייטער דארט אין די פסוק. רש י איז מסביר, ווען די אייבערשטער זעט אז גאנץ כלל ישראל, multiple בית דין'ס, multiple עסקנים, multiple חברות זענען busy צו משפט'ן די וואס האבן געזינדיגט אקעגן די אייבערשטער, נישט נאר איין בית דין, נאר אזויפיל פון כלל ישראל וויל זיך אננעמען און נקמה נעמען פאר די אייבערשטער'ס כבוד, עט די אייבערשטער זיך בארואיגן. געשטאנען די משנה, דיני ממונות גומרין בו ביום, ווען ס'קומט צו געלט זאכן קען מען עס ענדיגן בייטאג, בין לזכות בין לחובה, דיני נפשות קען מען ענדיגן לחובה נאר די נעקסטע טאג, מ'קען נישט ענדיגן יענע טאג. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וואס איז די מקור צו דעם אז דיני נפשות קען מען נישט ענדיגן די exact טאג וואס מ'האט אנגעהויבן די דין תורה? אמר רבי חנינא, ווייל אמר קרא שטייט א פסוק אין ישעיה, מלאתי משפט, צדק ילין בה ואתו מרצחים, so דרש'נט מען די נביא complainט אז אין די past, די פריערדיגע יארן איז ירושלים געווען א אמת'דיגע ערליכע שטאט following די laws מלאה משפט, און טאמער זיי האבן געהאלטן אז א מענטש איז חייב מיתה האט מען עס איבערגעשלאפן ביז די נעקסטע נאכט אזוי ווי מען פארלאנגט להלכה אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט נעכטן, מען מוז איבערשלאפן, קען זיין מען וועט טרעפן עפעס א פתח אז מען זאל אים נישט הרג'נען, אבער יעצט די נייע וועג וויאזוי מען פירט זיך אויף, מען פסק'נט און מען הרג'עט גלייך יענע טאג און מען ממש מען ווערט וועגן דעם אזוי ווי א רוצח, היות מען הרג'עט יענע טאג איז זייער מעגליך האסטו נישט מעיין געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, קען זיין ער האט א doctor's appointment, איך ווייס ער דארף זיך איילן ערגעץ, ער קען זיך נישט אריינלייגן אינגאנצן אין די מצב, איז אויסגעקומען מען האט געהארגעט שלא כדין, דער פסוק זאגט ואתו מרצחים, ממש אזוי ווי מען האט געהארגעט א מענטש, זעהן מיר אז מען דארף איבערנעכטיגן און נישט ענדיגן די פסק דין פון מיתה אויף די יענע ערשטע טאג. ורבא אמר רבא זאגט איך האב א צווייטע מקור מהיכא פון א צווייטע פסוק, די פסוק זאגט אשרי אשרי חמוץ, מען זאל עס דא גייט מען עס דרש'נען אשרי, עס איז א לשון פון אשרי, א לשון פון לויב, דיין שמחמץ את דינו, א דיין וואס לאזט זיין דין חמצ'דיג ווערן, וואס מיינט ס'גייט חמצ'דיג ווערן? ער שטופט עס אפ, וואס געשעט מיט טייג ווען ס'ווערט חמצ'דיג? מ'ווארט צו לאנג ווערט עס חמצ'דיג, so א דיין וואס שטופט אפ די הלכה, ער ווארט ביז די נעקסטע טאג, ער איז געלויבט, ער פירט זיך אויף אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ווייל ער לאזט, אזוי גייט ער זיך אריינלייגן די מצב אזוי ווי ס'דארף צו זיין צו מאכן זיכער ער פסק'נט די ריכטיגע הלכה. ואידך, ר' חנינא גייט דרש'ן דער פסוק, אשרי חמוץ ולא חומץ, מ'זאל מחזק זיין די victim, דער וואס איז געגזל'ט געווארן, נישט דער גזלן. so די ווארט חמוץ איז similar צו די ווארט חמס, חמס מיינט רויב. ר' חנינא דרש'ט די ווארט חמוץ מיינט, חמוץ גייט מיינען דער נגזל, די victim. דער פסוק זאגט, encourage, העלף צו דער נגזל און נישט דער גוזל, נישט דער גזלן. וואס רעדט מען דא וועגן? ראובן מאנט שמעון צום בית דין אז ער האט נישט צוריקגעגעבן די הלוואה, איך האב דיר געבארגט 1000 דאלער האסט מיר נישט באצאלט. זאגט שמעון, איך בין מסכים איך בין דיר שולדיג געלט, but there's a big but, איך האב דיך געלאזט א משכון און יעצט האסטו דאס פארלוירן, זאגט ער, קודם געב מיר צוריק מיין משכון, וועל איך דיר צוריק צאלן די געלט. און ווילאנג דו צאלסט מיר נישט צוריק די משכון גיי איך נישט באצאלן די געלט. זאגט ראובן, ס'איז נישט אמת. האסט מיר קיינמאל נישט געגעבן קיין משכון, אדער זאגט ער אז ס'איז געווען די פרייז וויפיל ס'איז ווערט, whatever איז, זיי שלאגן זיך ארום. אויף אזא פאל זאגט די פסוק, מען גייט זאגן פאר בית דין, קודם deal ן מיט די תביעה פון די מלווה, ער איז יעצט די נגזל, ער צאלט אים נישט יעצט צוריק, איז ער די victim, קודם זאל ער אים באצאלן, דו זאגסט אז ער האט יא בא'גנב'עט די משכון, נישט בא'גנב'עט די משכון, דאס וועט מען deal ן מיט שפעטער, so דאס טייטשט מען, אשרי חמץ, העלפט צו די victim, ולא חומץ, נישט די אפיציעלע גזלן. ואידך, רבא, האי מלייסי משפט מאי עביד ליה, וואס גייסטו דרש'נען פון דעם פסוק? רבא גייט עס דרש'נען כדרבי אלעזר אמר רבי יצחק, דאמר רבי אלעזר אמר רבי יצחק, כל תענית שמלינין בו את הצדקה, יעדע תענית וואס מען געבט נישט קיין געלט נאך די תענית פאר די עניים נאר מען ווארט ביז די נעקסטע טאג, כאילו שופך דמים, איז ממש אזוי ווי מען הרג'ט א מענטש. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק מלאתי משפט צדק וגומר ילין בה און מען לאזט עס איבערנעכטיגן ואתם מרצחים. so מען פלעגט זיך אויפפירן, מען פלעגט זיך, די מנהג המקום איז געווען, מען האט געטיילט צדקה פאר עניים די נאכט נאך א תענית, מען האט געפאסט א גאנצן טאג, ביינאכט האט מען געטיילט. so די עניים האבן גע'חלש'ט צו באקומען עסן פון די נותני הצדקה, זיי האבן נישט געהאט קיין עסן אינדערהיים, so אנשטאטס גיין צוזאמקראצן שאלעכץ פון די pizza store, האבן זיי געהאפט אז מען גייט עסן אין בית דין, אין בית מדרש זאלן זיי האבן צו עסן, און זיי האבן נישט געזוכט עפעס אנדערש, ס'איז געווען זיכער זיי גייען באקומען מזון פון די public kitchen, ממילא אויב דו גייסט צוריקהאלטן די חלוקה ביז די נעקסטע טאג, אז אוי איך האב אויך געפאסט היינט א גאנצן טאג, איך וועל שוין טיילן מארגן, גייען זיי גיין שלאפן הונגעריג איז זייער מעגליך אז זיי גייען שטארבן. so די גמרא זאגט אין ברכות אז די עיקר שכר פון א תענית, פון די גאנצע עבודה, מען פאסט און מען דאווענט אלעס פיין און וואויל, די עיקר די העכסטע מדריגה פון די תענית איז די צדקה וואס מען טיילט נאכדעם. so דרש'נט מען די פסוק צדק, צדק אין די פסוק גייט יעצט מיינען צדקה. צדק ילין, אויב דו האלטסט צוריק די געלט וואס מען האט געדארפט אויסטיילן ביינאכט ביז אינדערפרי, ואתם מרצחים קען זיין מען וועט צוקומען צו דעם אז מענטשן גייען שטארבן פון הונגער, ממילא זאל מען דאס נישט טון. זאגט אבער די גמרא, והני מילי ווען איז א פראבלעם צוריקצוהאלטן די donations ביז אינדערפרי, מען מוז עס געבן right away, בריפתא ותמרי, ווען ס'דא א soup kitchen, מען טיילט אויס physical עסן וואס איז גרייט צו עסן, וואס איז גרייט און available right away, so די עני האט געמיינט ער גייט באקומען עסן יעצט, למעשה האט ער נישט באקומען, גייט ער שלאפן הונגעריגערהייט. אבל בזוזא אויב מען גייט טיילן cash, חיטה ושערה אדער ווייץ און גערשטן, וואס מ'קען anyway גארנישט טון, מ'דארף עס גיין קאכן, ס'גייט ערשט זיין גרייט אפאר שעה שפעטער, לית לן בה, that's not a problem, because obviously האט ער זיך, he wasn't banking אז ער גייט באקומען די עסן right away, ער זאל עס קענען עסן immediately, ממילא נישט קיין פראבלעם אויב עס איבערווארטן ביז די נעקסטע טאג. לכאורה דאס איז די מקור פאר די מנהג אז מ'גרייט צו עסן מוצאי תענית, מ'זאל אויספאסטן אין בית מדרש. מ'קען נישט ווארטן נאך פינף מינוט ביז מ'קומט אהיים, נאר וואס מ'זאל צוגרייטן פאר דער וואס האט נישט, ס'קומט א משולח פון ארץ ישראל, א גאסט, איינער וואס האלט נישט אינדערהיים, אז נישט זעט מען ווי הארב ס'איז, מ'ווערט אנגערופן ממש א שופך דמים, א הארבע זאך, וואס? אלע קינדער וואס האבן נישט געפאסט. yes, correct. Yes. געווענליך ווען מ'זאגט אזא statement, usually it's a reference to some trauma פון אלס קינד, איינער האט דיך געשלאגן, האסט געטרייט צו נעמען? יא. Okay. די משנה האט אונז געלערנט, מ'קען נישט ענדיגן די דין ביי דיני נפשות די טאג וואס מ'האט אנגעהויבן די הלכה. זאגט די משנה, לפיכך אין דנין, מען קען נישט פסק'ן קיין דיני נפשות נישט ערב שבת און נישט ערב יום טוב. פרעגט די גמרא מאי טעמא? זאגט די גמרא משום דלא אפשר, ס'איז נישט מעגליך צו טרעפן א גוטע צייט ס'זאל זיין גענוג צייט צו קענען גומר זיין די דין פאר technical reasons. פארוואס נישט? ווייל היכי ליעבד, וואס זאל מען טון? How do you want to set up this time zone אז אלעס זאל שטימען? לידייניה במעלי שבתא, מען זאל זיך אוועק זעצן דן זיין די דין תורה ערב שבת, וליגמריה לדיניה במעלי שבתא, מען זאל עס ענדיגן immediately ערב שבת, קען נישט זיין, ווייל דילמא חזי טעם לחובא, קען זיין איינער פון די דיינים גייט האבן עפעס א סברה פארוואס ער האלט אז חייב מיתה, איבעי למיעבד עלא נסידנא he's gonna want do the proper thing, מען דארף איבערשלאפן א נאכט, אויב אזוי גייט מען נישט גומר זיין די דין אין שבת, אבער ס'וועט זיין א פראבלעם, ווייל לידייניה במעלי שבתא, צו דן זיין ערב שבת, וליגמריה בשבתא וליקטליה בשבת, מען זאל אים הרג'נען אין שבת, קען מען נישט, אין רציחה דוחה שבת, בית דין קען נישט אויספירן די death penalty אויף שבת. איי וליקטליה לאורתא, קען מען זיין מען זאל זיך זעצן ערב שבת. און מען זאל גומר דין זיין שבת אינדערפרי, מען זאל אים הרג'נען ביינאכט קען אויך נישט זיין, ווייל נגד השמש בעינן, אונז האבן פריער געלערנט, ס'מוז זיין דווקא בייטאג, והוקע אותם לה' נגד השמש ווען די זון שיינט. וליגמריה לדיניה בשבתא זאל מען ענדיגן די הלכה אין שבת, וליקטליה בחד בשבתא, מען זאל אים הרג'נען physically די נעקסטן טאג, ווארטן אויף זונטאג, אויך א פראבלעם, נמצא אתה מענה את דינו, די death row וואס גייט פאר אין אמעריקע, מען קען ווארטן צוואנציג דרייסיג יאר, על פי תורה איז אינגאנצן נישט אויסגעהאלטן, ס'הייסט עינוי הדין, דער פסוק זאגט לא תעשו עול במשפט, טו נישט קיין שלעכטס בשעת דו פירסט אויס א דין תורה, דער מענטש זאל זיין אויף שפילקעס, ער גייט איבערלעבן די נעקסטע טאג, ער גייט נישט איבערלעבן נעקסטע טאג, ניין, פון ווען מ'האט גומר דין געווען אז ער איז חייב מיתה, נעם קער דערפון right away as fast as possible, ער זאל נישט האבן די turmoil ביי זיך אינעווייניג, ממילא קען נישט זיין מ'זאל גומר זיין די דין אין שבת. הנידיין אויב במעלה שבת מען זאל דן זיין ערב שבת ונגמר בחד בשבתא, מען זאל עס ענדיגן זונטאג און מען וועט גומר זיין די דין, מען וועט אים געבן די עונש זונטאג אויכעט, קען אויך נישט זיין, ווייל איינמאל ס'גייט אדורך 2 טעג, מינשי טעמאי גייט די דיינים פארגעסן זייער reasoning וואס פארוואס זיי האבן געוואלט מזכה זיין, פארוואס זיי האבן געוואלט מחייב זיין. Now, איינס האבן מיר שוין געלערנט נעכטן, ואף על גב דשני סופרי הדיינים, ס'דא צוויי scribes וואס שרייבן אראפ, עומדין לפניהם, וואס שטייען דארטן ביי די דיינים און שרייבן אראפ יעדע ווארט וואס ער זאגט, וכותבין דברי המזכין ודברי המחייבין, און אפילו די reasoning פון דעם, אויב אזוי וואס האסטו מורא דו גייסט פארגעסן? זאגט די גמרא, נע נע דבפי מכותבין, זיי גייען אפשר ארויסשרייבן די ווערטער וואס מען זאגט, אבער ליבא, די הארץ, די emotions, די הרגש, די אינשי, אינשי, ס'איז א play on words, די הארץ פון מענטשן, ליבא דאינשי, אינשי גייט מען פארגעסן, so אינשי איז א לשון פון פארגעסן אויכעט, so even though מען שרייבט אראפ די שיטה פון די דיין, די סברה פון די דיין, אבער מען קען נישט מיט א pen אדער מיט א pencil, די געפילן, די נשמה פון די סברה קען מען נישט, און אויב עס וועט אדורכגיין 2 טעג, עט עס פארוואסערט ווערן. ניין, ווייל ס'איז נאך נישטא די גמר פסק, די גמר דין איז נאכנישט געווען, די פראבלעם פון אויפהאלטן overnight פאר מער ווי א טאג, איז איינמאל ס'דא א גמר דין, you're declared חייב, you're guilty, you're gonna get the death penalty, נישט דו חס ושלום, you're gonna get the death penalty, אבער מ'גייט יעצט נעמען א break, די דיינים גייען אויף vacation פאר 2 וואכן, דאס קען נישט זיין. יא, אבער איבער שבת. טאמער ס'דא א גמר הדין. ער האט מורא וואס די דין גייט זיין. ער זאגט ער האט געהארגעט א מענטש, he might be guilty, ער ווייסט he might be guilty, but פון די גמר הדין, ווען מ'האקט מיט די האמער, guilty, פון דעמאלטס דארף עס זיין as fast as possible, speed up the process as fast as possible. נאר מ'זאגט ביי חסידים, זיי האבן געטענה'ט, אפשר דארף מען נישט פארן צו א רבי, מ'קען לערנען די קונטרסים אין בית מדרש, מ'קען לערנען זיינע ספרים, פעלט נישט אויס צו פארן צו א רבי. מ'spend אזויפיל געלט און דארף צו דרוקן די ספרים, that's good enough. האט מען געזאגט א משל, וואס איז די חילוק צווישן א picture פון א מענטש וואס האקט העלצער, צו זען א מענטש physically וואס האקט העלצער? ביידע, מ'זעט די זעלבע זאך. וואס איז א חילוק? דער קרעכץ פון די, אין די picture איז נישטא דער קרעכץ. דער אוי, ווען ער געט א האק אראפ די האמער, דאס איז נישטא, דער נשמה איז נישטא. די זעלבע זאך מיט א רבי, אפילו מען קען מקבל זיין פון די ספרים אלעס וואס ער זאגט, און מען קען accept ן און איבערגעבן איינער פארן צווייטן קען איבערזאגן וואס ער האט געזאגט, דער נשמה, דער קרעכץ וואס דער רבי געבט ארויס בשעת די תורה, דאס איז נישט קיין זאך וואס קען פארשרייבן אויף ווערטער, ממילא. די שוויץ זאל מען קענען זעהן, די Zoom איז נישט, it doesn't do justice. ממילא, הילכך לא אפשר, ממילא קען מען נישט דן זיין די פסוקים פון ערב שבת בשום אופן, און דאס איז אלץ מכח די הלכה, מען קען נישט גומר זיין דיני נפשות לחובה יענע טאג אזוי ווי מען האט געשמועסט פריער. Now די גמרא גייט ברענגען, געוואלדיג, okay, now די גמרא גייט דן זיין עטליכע הלכות וואס איז נוגע צו שבת, יעדע איינס האט זיינע הלכות, און יעדע איינס גייט מען דן זיין איז עס יא דוחה שבת אדער איז עס נישט דוחה שבת. די גמרא גייט try ען מכח קל וחומר, קען איך change ען איינע פון די הלכות אדער נישט? וואס זענען די פיר הלכות? Number one, קבורת מת מצוה, צו באגראבן א מת מצוה, איז עס דוחה שבת אדער נישט? איך ווייס נישט פון א פאל, חוץ טאמער דער גוי שטייט מיט א gun און זאגט דו מוזט אים יעצט באגראבן, ס'איז פיקוח נפש, איז נישטא קיין פאל מען זאל מעגן באגראבן א איד אין שבת, no matter who it is, no matter ס'איז א מת מצוה, נישט קיין חילוק וואס, מען באגראבט נישט קיין מענטש אויף שבת. Number two, מיתת בית דין, ווען בית דין פירט אויס די death penalty, האבן מיר יעצט געשמועסט איז נישט דוחה שבת. Number three, די עבודה פון די ציבור, א קרבן ציבור, ווייסט מען איז דוחה שבת, ס'דא plenty קרבנות, די קרבן מוסף, די קרבן תמיד, ס'דא פארשידענע קרבנות וואס מען טוט no matter ווען, אפילו יום כיפור טוט מען עס. א קרבן יחיד איז נישט דוחה שבת. האבן געהאט פיר הלכות. קבורת מת, מיתת בית דין מיינט ווען בית דין פירט אויס די death penalty, די עבודה פון א ציבור, דאס מיינט א קרבן ציבור, און נאכדעם איז דא די קרבן יחיד. אמר ליה ריש לקיש לרבי יוחנן, ס'איז א גמרא וואס ווערט געברענגט עטליכע מאל אין שס, און דאס איז איינע פון די פלעצער, אמר ליה ריש לקיש לרבי יוחנן, עס איז האי קבורת מת מצוה, די באגראבן א מת מצוה, א מענטש וואס איז נפטר געווארן, א עלנדע מענטש וואס האט נישט קיין קברים, די גאנצע חסד של אמת בית החיים איז פול מיט דעם, מיט מענטשן וואס האבן נישט קיין קברים צו וואס מען האט ארויסגענומען פון פארברענען און וויאזוי הייסט עס cremate ן, whatever it should be, אבער ס'איז א מת מצוה, לכאורה וואלט מען עס געדארפט דוחה שבת, וואלט עס געדארפט דוחה שבת זיין, פארוואס מקל וחומר? און וואס וועט זיין די קל וחומר? און מה עבודה, מה דאך די עבודות פון קרבנות, וואס איז אזוי הארב? וויאזוי ווייסטו עבודת קרבנות איז הארב? שדוחה שבת. Right, די פסוק זאגט וביום השבת שני כבשים, ס'איז די קרבן תמיד, עולת התמיד ונסכה, יעדן טאג איז געווען קרבנות אפילו אין שבת. אבער מיט דעם אלעם איז, so עבודה איז דוחה שבת, קרבן ציבור איז דוחה שבת. אויב איז א קבורת מת מצוה דוחה אותה, די קבורה פון מת מצוה איז דוחה די עבודה, אזוי ווי מ'וועט באלד זען, מעולה אחותו, מ'לערנט עס ארויס פון די ו' פון די עולה אחותו. So אביסל ווייטער מיט בית, אז מיר זעען די גמרא די קל וחומר, עס גייען אזוי. אז אויב אלע מצוות קבורת מת מצוה וואס איז אזוי הארב ווייל ס'איז דוחה די עבודה, איז זיכער אז ס'זאל דוחה זיין שבת, מה דאך די קרבן ציבור איז דוחה שבת, איז זיכער קבורת מת מצוה וואס איז דוחה די עבודה זאל זיכער דוחה זיין שבת. יא? אויב אויב מ'טוט א עבודה שבת פון קרבנות. Right? דאס וואס איז דוחה שבת. מת מצוה וואס איז דוחה עבודה on א regular דינסטאג, באלד זען ווי מ'לערנט עס ארויס, זאל זיכער דוחה זיין שבת. Okay, לאמיר זען, לאמיר זען. לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען, לאמיר זען. וואס? צו stop ן autopsy איז דא א שמועס אין די פוסקים, דא פוסקים וואס זאגן, רב חזקאל ראטה זאגט אזוי האב איך געהערט, מעג מחלל שבת זיין. יא, אבער דו מעגסט מחלל שבת זיין צו stop ן autopsy. ווייל איך מיין, לויט ווי איך האב פארשטאנען די סברה איז אז ווייל מ'האט מורא אז זיי גייען עס טון בשעת די מענטש איז נאך האלב לעבעדיג, קומט אויס זיי גייען אים הרג'ענען צו stop ן. מעגסט פארן מחלל שבת זיין יענעם פון שניידן א מעסער? טארסטו נישט, אבער טאמער גייט צו די שבת פארוואס זאלסטו עס מעגן טון פאר מת? פארוואס זאלסטו מעגן מחלל שבת זיין פאר א טויטע מענטש? מען באגראבט נישט קיין מת מצוה, פארוואס זאלסטו מעגן stop ן autopsy אין שבת? ער ווערט פארשוועכט? נעבעך ער ווערט פארשוועכט, okay fine, פארדעם זאלסטו מעגן מחלל שבת זיין? לויט ווי איך האב פארשטאנען איז די היתר פון רב חזקאל, ס'איז א חידוש פון א פסק. אז וואס? ווייל מ'האט מורא זיי גייען עס טון to preserve די organs גייען זיי עס טון בשעת די מענטש לעבט נאך. אויב אזוי איז א חלק פון פיקוח נפש נישט קיין חלק פון בזיון המת. Okay, so די גמרא האקט אריין צו ברענגען די קל וחומר מ'זאל פארשטיין די מקור דערצו. כדתניא אזוי האט מען געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די פרשה פון נזיר, לאביו ולאמו ולאחיו ולאחותו לא יטמא להם במותם, דער נזיר טאר זיך נישט מטמא זיין אפילו צו די ז' קרובים. אבער לכאורה מה תלמוד לומר, וואס פעלט עס אויס? ס'שטייט שוין אין די תורה על נפש מת לא יבוא, מיינט everybody, not a single person, מעג זיך נישט די נזיר מטמא זיין, פארוואס דארף מען אויסרעכענען די טאטע, מאמע, ברודער, שוועסטער, they're included אין כל נפש מת. מה תלמוד לומר, גייט ער זאגן ס'קומט מיך צו לאזן הערן, הרי שהיה הולך, ווער געגאנגען? דער כהן גדול וואס האט ארויפגעלייגט multiple multiple מצוות איינס אויפן צווייטן, ער איז א כהן גדול, ער איז א נזיר, ער גייט לשחוט את פסחו צו שעכטן די קרבן פסח, ולמול את בנו, און אויך ער נעמט איין מעסער ער גייט care נעמען פון אלע ביזנעס וואס מען דארף care נעמען. ל' עמוד ב', ושמע לו שמת לו מת, ער געהערט אז עפעס איינער פון די קרובים וואס ער איז מחיוב לכאורה צו באגראבן איז נפטר געווארן, לאמיר זאגן די שוועסטער. יכול וואלט איך געוואלט מיינען יטמא אז ער האט א מצוה ער מוז זיך גיין מטמא זיין און באגראבן די שוועסטער, ווייל מען זעט אין די פסוק ווען מען רעדט וועגן א כהן הדיוט שטייט אין פסוק ולאחותו הבתולה זאגט די פסוק לא יטמא, נישט ער מעג זיך מטמא זיין, נאר מ'דרש'נט די זבחים, ס'איז א מצוה, דו האסט א חוב זיך מטמא צו זיין, אויב אזוי אפשר די כהן גדול, די נזיר, וואס גייט שעכטן די בהמה, גייט שעכטן די קרבן פסח, גייט מל'ן זיין זון, זאל ער זיך אויך דארפן מטמא זיין. אמר מר וועל איך דיר זאגן, לא יטמא, ער טאר דאס נישט טון, ווייל אפילו א נזיר וואס שטייט על נפש מת לא יבוא, איז משמע אפילו פאר די קרובים, און זיכער אויב איז א כהן גדול וואס ער טאר זיך נישט מטמא זיין פאר די קרובים, חוץ פון דעם הקרבת קרבן פסח אדער מילת הבן איז דוחה, איז זיכער נישט דוחה, און חוץ דעם האט ער אויך די אלע מצוות, איז דוחה די מצוה פון זיך מטמא זיין פאר א קרוב. יכול וואלט איך געוואלט מיינען כשם שאינו מטמא לאחותו, אזוי ווי ער טאר זיך נישט מטמא זיין פאר די שוועסטער כך אינו מטמא למת מצוה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ולאחותו, אז אפילו אויף א אופן דער נזיר דער כהן גדול מיט די אלע מעלות, דווקא לאחותו פאר די קרובים די regular קרובים, הוא דאינו מטמא טאר ער זיך נישט מטמא זיין, אבל מטמא למת מצוה מיט די אלע גג על גג מצוות, מעג ער זיך יא מטמא זיין פאר מת מצוה. זעהן מיר לכאורה אין א ברייתא, דער מענטש דארף באגראבן א מת מצוה, even though ער גייט נישט קענען מקריב זיין די קרבן פסח, זעה איך ווי גרויס די מצוה פון מת מצוה איז, ס'איז דוחה אפילו די עבודה פון קרבנות. זאגט יעצט ריש לקיש ווייטער די קל וחומר, היות אונז זעהן אז עבודת קרבנות איז הארבער פון שבת, ווייל ס'איז דוחה שבת, מ'איז מקריב די קרבן תמיד די קרבן מוסף פון שבת, און זעהן מיר אז קבורת מת מצוה איז דוחה אפילו די גרויסע הייליגע עבודה שבת וואס איז ליידער שנדחה מפני העבודה ווייל מ'שעכט דאך די קרבנות אין שבת, אינו דין שתהא קבורת מת מצוה דוחה אותה, איז זיכער אז מת מצוה זאל אוועקשטופן שבת און טאמער איז דא א מת מצוה זאל מען מעגן באגראבן אפילו אין שבת. זאגט רבי יוחנן, אמר ליה, האט רבי יוחנן געזאגט צו ריש לקיש, רציחה תוכיח, אז איך ווייס ווען בית דין דארף ארויסגעבן די death penalty, אז דער קל וחומר איז נישט ריכטיג. פארוואס? שדוחה את העבודה. א כהן וואס האט געהארגעט א מענטש, גייט מען אים אוועקנעמען, און נישט לאזן טון, ער האלט אינמיטן די עבודה, גייט מען אים אנכאפן ביי די פאות, אוועקשלעפן, ער זאל, מען גייט אים נעמען צו אויספירן די פסק דין און אים הרג'נען. ואינו דוחה את השבת, און מיט דעם אלעם הרג'נען קען מען נישט טון אין שבת. אויב אזוי גיי איך דיר זאגן לגבי מת מצוה, even though די קבורה איז דוחה די עבודה פון די קרבנות, אבער ס'איז נישט דוחה די שבת. פרעגט די גמרא, די זאך וואס רבי יוחנן האט יעצט געזאגט אז בית דין הרג'עט נישט אין שבת, רציחה גופא תדחה את השבת, אפשר טאקע? נו ווער זאגט אז נישט? אפשר זאל די רציחה יא הרג'נען שבת, דו נעמסט אן אז זיכער מ'קען נישט, ווער זאגט? זאלסטו זאגן אז מ'מעג יא, מ'האט געפרעגט די famous קשיא, ווי האט נח געקענט אריינגיין אין די תיבה אויב ער איז געווען בלינד? אה, נישט געווען בלינד. דער איז נישט געווען בלינד. האסט אפגעמאכט אז ער געווען בלינד, האסטו א פראבלעם ווי אזוי ער האט געטראפן די וועג. אויב ער איז נישט געווען בלינד, ער קען drive די שיף, האט נישט קיין זאמלען. זאגט ער, so בעיני השם, זאל דער אייבערשטער זארגן, יא. Anyway, רציחה גופא תדחה את השבת, זאל מען טאקע קענען הרג'נען אין שבת מקל וחומר, און איך וועל זאגן, מה עבודה שדוחה את השבת, מה דאך די עבודה וואס אזוי הארב, ס'איז דוחה די שבת, מיט דעם אלעם רציחה דוחה אותה שטופט אוועק רציחה און מ'נעמט אים אוועק, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק לגבי א רוצח וואס האט געהארגעט במזיד, זאגט די פסוק מעם מזבחי תקחנו למות, so די לשון הפסוק איז וכי יזיד איש לרעהו, ער האט געטון מיט א מזיד להרגו בערמה, מעם מזבחי תקחנו למות, אויב דער דרש'נט מען אז אויב דער רוצח איז געווען א כהן ער וויל טון די עבודה אין בית המקדש גייט מען אים נישט לאזן, נאר מען גייט אים אוועקנעמען אפילו אינמיטן די עבודה און מען גייט אים הרג'נען. תוספות לייגט צו נאך א step, אז אפילו ער איז די איינציגסטע כהן אויף די וועלט, ס'גייט אויסקומען יעצט גייט נישט זיין ווער ס'זאל טון די עבודה פאר איך ווייס נישט ווי לאנג ביז זיין זון גייט אונטערוואקסן whatever איז, מעם מזבחי תקחנו למות ס'גייט אים אנכאפן און אוועקנעמען, מ'גייט אים הרג'נען, מ'גייט אים נישט לאזן ענדיגן די עבודה. אויב אזוי שבת וואס איז לייכטער, שנדחית מפני העבודה וואס מ'זעט אז די עבודה שטופט עס אוועק, אינו דין שתהא רציחה דוחה אותה, זאל זיכער אויספירן א פסק דין פון בית דין דוחה זיין שבת, פארוואס נעמט רבי יוחנן אן פאר אזא פשיטות אז הרג'נען א רוצח איז נישט דוחה שבת? אמר רבא כבר פסקה תנא דבי רבי ישמעאל, אין בית מדרש פון רבי ישמעאל האט מען שוין געלערנט א ברייתא אז די מצוה צו הרג'נען א מענטש פון בית דין איז נישט דוחה שבת. דתנא דבי רבי ישמעאל, שטייט אין פסוק לא תבערו אש ביום השבת, מה תלמוד לומר, פארוואס האט אויסגעפעלט ארויסצושרייבן א special פסוק אז מען טאר נישט אנצינדן א פייער אין שבת? So די גמרא האקט אריין, וואס פרעגסטו, מה תלמוד לומר, וואס הייסט פארוואס? וואס איז דער חידוש? ס'איז דא צוויי מהלכים אין שס, צוויי אויסגעטרויטענע וועגן וואס די פארוואס מ'האט עס אויסגעשריבן, אי לרבי יוסי ללאו יצא צו זאגן אז הבערה איז די exception פון אלע אנדערע מלאכות, אלע אנדערע מלאכות איז א דא א מיתת בית דין, מ'גייט הרג'נען טאמער מ'האט עס געטון אין שבת, די exception to the rule לויט רבי יוסי איז, אנצינדן א פייער for whatever reason גייט מען נישט הרג'נען נאר מ'גייט באקומען מלקות א רעגולער לאו. דאס איז, דאס מיינט ללאו יצאת, פאר די אלע וואס האבן געלערנט אין חומש אין פרשת ויקהל און פקודי דארט אין די ערשטע רש"י'ס, וואו ללאו יצאת אדער לחלק יצאת, מ'האט נישט געוואוסט וואס מ'רעדט, דאס מיינט עס, ללאו יצאת מיינט, ס'איז אנדערש ווי אלע אנדערע מלאכות וואס מען טוט אין שבת, מען באקומט נאר מלקות. אי לר' נתן, גיי איך דרש'נען לחלק יצאת, ארויסלערנען די יסוד, טאמער איז דא א זאך וואס הייסט א העלם, העלם אחד, ער פארגעסט אז ס'איז שבת, און ער האט געטון 39 מלאכות, ער האט געטון every single מלאכה, ער האט געמיינט ס'איז א גרינעם דינסטאג, איז די הלכה אויב ס'איז בהעלם אחד, אפשר זאל מען נאר טוהן איין מאל מלקות, איין מאל איין איין איסור, אויב ס'איז געווען בשוגג זאל נאר זיין איין מאל מלקות. זאגט ער, זאגט רבי נתן ניין, לחלק יצאת, פאר יעדע מלאכה, אפילו ס'איז געווען בהעלם אחד גייסטו דארפן ברענגען א separate קרבן. די זעלבע מלאכה נישט. די זעלבע מלאכה נישט, correct. דתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, הבערה ללאו יצאת, דברי רבי יוסי, רבי נתן אומר לחלק יצאת, אויב אזוי וואס פרעגט די ברייתא פארוואס האט מען אויסגעשריבן די איסור פון הבערה, ס'דא צוויי מהלכים פארוואס מ'האט עס אויסגעשריבן. אלא אמר רבא זאגט רבא די פראבלעם איז געווען תנא מושבות קשיא ליה, די תנא האט געבאדערט פארוואס שטייט די ווארט מושבות, מושבות מה תלמוד לומר, די וואס שטייט ביי די איסור הבערה שטייט בכל מושבותיכם, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, נאר געווענליך וואס שטייט בכל מושבותיכם מיינט אז ווי א איד זאל נאר וואוינען אין סקווער אדער אין טאהש אדער אין ארץ ישראל, איבעראל זאל נישט אנצינדן א פייער אפילו אין חוץ לארץ טאר ער אויך נישט אנצינדן א פייער, אבער לכאורה מכדי שבת חובת הגוף היא, די מצוות שבת ליגט אויף די מענטש, ס'ליגט נישט אויף די property, ס'ליגט נישט אויף די פרוכט פון ארץ ישראל, און די כלל אין די תורה איז אז יעדע מצוה וחובת הגוף וואס איז א חובת הגוף נוהגת בין בארץ בין מחוץ לארץ, אויב אזוי מושבות דכתב רחמנא למה לי, פארוואס האט די תורה געדארפט שרייבן אז די איסור הבערה גייט אן נישט קיין חילוק ווי א איד וואוינט? So די גמרא גייט ווייטער ממשיך זיין די ברייתא און דאס גייט זיין eventually א תשובה צו די קשיא. משום רבי ישמעאל אמר תלמיד אחד, לפי שנאמר עס שטייט אין פסוק וכי יהיה באיש חטא משפט מות והומת. שומע אני זעה איך פון דעם אז מען דארף הרג'ן דעם מענטש וואס איז חייב מיתה בין בחול בין בשבת. די מצוה צו הרג'ן דעם מענטש וואס איז מחיוב מיתת בית דין גייט אן no matter when אפילו אין שבת, even though מען גייט מחלל שבת זיין ווייל נטילת נשמה איז א מלאכה, אבער וואלט געווען א סברה ווייל די מצוה פון הרג'נען איז דוחה די איסור מלאכת שבת based אויף א קל וחומר אז אויב מיתת בית דין איז דוחה די הייליגע עבודה פון די בית המקדש שטייט דאך אין פסוק מעם מזבחי תקחנו למות איז זיכער אז ס'זאל מדחה זיין שבת וואס איז אפילו לייכטער וואס שבת ווערט נדחה שוין פון די עבודה. ומה אני מקיים, וואס גיי איך טון מיטן פסוק, מחלליה מות יומת, אז בית דין מעג יא מחלל שבת זיין, אז בית דין מעג מחלל שבת זיין, גיי איך זאגן דאס איז נאר בשאר מלאכות, ביי every other מלאכות, חוץ ממיתת בית דין. בית דין מעג מחלל שבת זיין ווען מען דארף מחלל שבת זיין אין בית המקדש whatever איז, אבער הרג'נען אין בית דין דאס גיי איך נישט קענען טון אין שבת. או אינו, אפשר וועסטו זאגן אלא אפילו מיתת בית דין וואס איז included אין חילול שבת, גייט אויסקומען אז מען טאר נישט הרג'נען א מענטש אין שבת, ומה אני מקיים והומת, גיי איך זאגן דאס איז דווקא בחול, אין די וואכן מעג מען הרג'נען, סתם אזוי מעג א איד נישט הרג'נען, אבער בית דין מעג הרג'נען, אבל לא בשבת. אין other words ווייל איך קען אפפרעגן די קל וחומר און זאגן אז קבורת מת מצוה וועט זיין proof אז ס'איז דוחה די עבודה, מ'לערנט עס ארויס פון אלא אחותו ס'איז דוחה די עבודה, ס'איז אבער נישט דוחה שבת, ממילא גיי איך זאגן אז הוא הדין לגבי מיתת בית דין even though ס'איז דוחה די עבודה אבער שבת קען עס נישט מדחה זיין. או אינו אדער אפשר וועל איך זאגן אלא כ'גיי מקיים זיין די ערשטע צד צו זאגן אז אפילו בשבת אז מ'קען יא הרג'נען אפילו אין שבת, הייסט אפפרעגן די קל וחומר פון די קבורת דין פון קבורת מת מצוה וואס מ'דארף באגראבן א מת מצוה, וועל איך זאגן פארקערט אדרבה פון דא גיי איך ארויסלערנען אז קבורת מת מצוה זאל יא דוחה שבת זיין לקל וחומר. מה דאך מת מצוה איז דוחה די עבודה וואס איז אזוי הארב, איך לערן עס ארויס פון די ווארט אלא אחותו, איז זיכער ס'זאל מדחה זיין שבת וואס איז אסאך לייכטער, און היות די פירכא קומט אן גייט אנקומען אז איינמאל כ'גיי נוצן די פירכא גיי איך שוין נישט קענען מקיים זיין די קל וחומר און ארויסלערנען אז מיתת בית דין זאל דוחה זיין שבת, ווייל אויב מיתת בית דין איז דוחה די עבודה וואס איז אסאך הארבער, איז זיכער ס'זאל מדחה זיין די שבת וואס איז לייכט. תלמוד לומר שטייט אין פסוק לא תבערו אש בכל מושבותיכם, ולהלן און ווייטער ביי די פרשה פון רוצח הוא אומר והיו אלה לכם לחוקת משפט לדורותיכם בכל מושבותיכם, גיי איך ארויסלערנען א גזירה שווה פון מושבותיכם מושבותיכם, מה מושבות האמור להלן, אזוי ווי די מושבות וואס שטייט ביי די פרשה פון די רוצח מיינט עס ווער? ס'איז די מושב בית דין, ווייל זיי זענען די וואס משפט'ן די רוצח, אף מושבות האמור כאן לגבי אנצינדן א פייער אין שבת בית דין, ואמר רחמנא די תורה ווארענט אן, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, אז הבערה איז אסור אפילו לצורך הרג'נען א מענטש וואס בית דין האט מחייב געווען, ווי קומט פייער צו הרג'נען א מענטש, ווייל איינע פון די וועגן וויאזוי בית דין הרג'ט א מענטש איז דורך שריפה, דאס איז די ווארט פון מושבותיכם לגבי שבת. און היות אונז האמיר קובע געווען אז מיתת בית דין איז נישט דוחה שבת, even though ס'איז דוחה די עבודה, ממילא קען איך ארויסלערנען automatically אז מת מצוה גייט אויך נישט דוחה זיין שבת, ווייל די גאנצע סברה אז א מת מצוה זאל דוחה זיין שבת איז אלץ די קל וחומר, אז אויב א מת מצוה איז דוחה די עבודה איז זיכער ס'זאל דוחה זיין שבת. אבער היות אונז ווייסן אז מיתת בית דין even though ס'איז דוחה די עבודה איז נישט דוחה שבת, הוא הדין מת מצוה even though ס'איז דוחה די עבודה גייט נישט דוחה זיין שבת. און מ'האט דא דערמאנט די פסוק פון אז נו די פסוק פון give me a second I'm sorry yes I went blank כי יהיה באיש חטא משפט מוות מ'זאל דארטן אויפהענגען so ווען די רמק איז נפטר געווארן האט ארי הקדוש אים מספיד געווען האט ער געזאגט די פשט אין די פסוק כי יהיה באיש חטא משפט מוות חטא איז א לשון פון חסרון, ס'וועט פעלן. בת שבע האט געזאגט צו דוד דעמאלס ווען די אנדערע זון האט געוואלט איבערנעמען די הפטורה אין פרשת חיי שרה, והייתי אני ובני שלמה חטאים, they'll be missing, זיי גייען נישט קענען זיך זיין involved אין די מלוכה, ס'איז א לשון חסרון, דאס איז חטא משפט מוות, מען וועט נישט פארשטיין פארוואס איז דער מענטש געשטארבן, ווייל חזל זאגן אין מסכת שבת דף נ ה, אין מיתה בלא חטא. אבער דער איד, דער רמק, וואס האט ארי הקדוש געזאגט איז געווען אזא צדיק אז ער האט נישט געהאט קיין עבירה, האט ער געזאגט, דער רמק האט קיינמאל נישט געזינדיגט, אויב אזוי פארוואס איז ער געשטארבן? זאגט דער פסוק ותלית אותו על עץ, זאלסטו סולל זיין אויף די חטא פון אדם הראשון ביי די עץ הדעת, ביי די חטא פון אדם הראשון האט מען גוזר געווען מיתה no matter who, אפילו אויף די גרעסטן צדיק איז אויך דא א דין מיתה, און שוין, ממילא פאר דעם ותלית אותו על עץ, זאלסטו סולל זיין אויף די עבירה פון די עץ הדעת. לעצטנס האט איינער געזאגט based אויף די היינטיגע styles, פארוואס איז שרח בת אשר ארויפגעגאנגען לעבעדיגעהייט אין הימל אריין? פארוואס האט זי נישט געקענט נפטר ווערן אזוי ווי אלע אנדערע און זאל מען זי באגראבן זאל קענען גיין דאווענען? סאו שטעל דיך פאר ווען מען ווייסט ווי שרח בת אשר ליגט, 24 hours a day וואלט מען געזעצן דארט מיט די גיטארס און די פידלעך און געשפילט א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט to avoid that issue האט אייבערשטער זאל זי ארויפקומען לעבעדיגעהייט איך וויל נישט ס'זאל זיין דער מצב בשום אופן נישט. אמר אביי. ני. ני. Okay. זייער גוט, שכוח. אמר אביי, השתא דאמרת, יעצט אז דו האסט געזאגט אז אין רציחה דוחה את השבת, אז הרג'ענען א מענטש אין בית דין איז נישט דוחה שבת, גיי איך ארויסנעמען אין רציחה דוחה את העבודה מקל וחומר, לכאורה קען איך זאגן א סברה אז רציחה הרג'נען די מענטש זאל נישט דוחה זיין די עבודה, איך גיי מאכן די following קל וחומר. ומה שבת, מה דאך שבת which is light, וויאזוי ווייסטו עס איז light? שנדחית מפני העבודה, עס ווערט אוועקגעשטופט פון די עבודה, מען טוט דאך די עבודה אין שבת. מיט דעם אלעם, אין רציחה דוחה אותה גייט רציחה נישט אוועקשטופן די שבת. עבודה וואס איז סאך הארבער שהיא דוחה את השבת, אינו דין שלא תהא רציחה דוחה אותה, זיכער אז ווען מען דארף אים הרג'נען זאל עס נישט דוחה זיין די עבודה. אלא הא דכתיב דאס וואס שטייט אין פסוק מעם מזבחי תקחני למות איז משמע אז די עבודה ווערט יא אוועקגעשטופט ווען בית דין וויל אים הרג'נען, וויאזוי גייסטו לערנען פשט? גיי איך זאגן ההיא לקרבן יחיד, א כהן וואס ברענגט א personal קרבן, ס'איז אסאך א lower מדריגה ווי א public קרבן, דלא דחי שבת, א personal קרבן איז נישט דוחה שבת, זאגט די פסוק אז מיתת בית דין גייט אוועקשטופן א קרבן יחיד, אבער די עבודה פון א ציבור, א קרבן פון א ציבור וואס איז סאך הארבער, ס'איז אפילו דוחה שבת, גיי איך זאגן אז אפילו מיתת בית דין זאל עס אויך נישט אוועקשטופן. אמר רבא האט רבא געזאגט אויב דו גייסט אזוי דרש'ן די קל וחומר, גיי זאגן אז א קרבן ציבור ווערט אוועקגעשטופט, קען יא אוועקשטופן מיתת בית דין, אבער גיי איך עס נישט קענען איינזעצן אפילו ביי א קרבן יחיד, ווייל איך גיי זאגן לא תהא רציחה דוחה קרבן יחיד, איך האב א סברה צו זאגן אז רציחה, הרג'נען א מענטש זאל אפילו נישט מדחה זיין א קרבן יחיד מקל וחומר. וואס איז די קל וחומר? מה יום טוב? יום טוב איז סאך לייכטער פון שבת, שנדחה מפני קרבן יחיד, מען וועט שוין זען א שיטה וואס האלט אז קרבן יחיד, אז יום טוב ווערט אוועקגעשטופט פאר קרבן יחיד. מיט דעם אלעם, אין רציחה דוחה אותו, מען הרג'ט נישט קיין מענטש אויף שבת, just like מען הרג'ט נישט א מענטש אויף שבת, גייט מען אויך נישט הרג'נען אויף יום טוב, אויב אזוי קרבן יחיד וואס איז סאך הארבער, שהוא דוחה את יום טוב, וואס איז יא דוחה די איסור פון יום טוב, די איסור מלאכה אין יום טוב, אינו דין שלא תהא רציחה דוחה אותו, איז זיכער אז הרג'נען א מענטש זאל נישט מדחה זיין יום טוב. רבא ענדיגט צו, הניחא, דאס איז זייער גוט, קען איך איינזעצן אז די עבודה, די פסוק פון די עבודה פון א קרבן יחיד למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט, אין נדרים ונדבות אז א קרבן יחיד קרבין ביום טוב, מען קען עס נישט מקריב זיין אין יום טוב, ווייל די שיטה, לויט די שיטה, גיי איך טאקע נישט טרעפן אז א קרבן יחיד זאל זיין זיין הארבער פון איסור מלאכה אין יום טוב, ממילא נישטא די יסוד, האב איך נישט די יסוד צו קענען דרש'ן א קל וחומר אז הרג'נען רוצח אין בית דין זאל נישט דוחה זיין אזא סארט עבודה, אויב אזוי קען איך accept ן די חילוק פון אביי אז רציחה איז דוחה א קרבן יחיד אבער נישט קיין קרבן ציבור, so there's that difference, א קרבן ציבור גייט עס נישט קענען אוועקשטופן, א קרבן יחיד יא. אבער אלא למאן דאמר, לויט די תנא וואס האלט אז נדרים און נדבות קרבין ביום טוב, אפילו personal קרבנות קען מען יא מקריב זיין אין יום טוב, מאי איכא למימר, וויאזוי גייסטו קענען אוועקשטעלן די פסוק? לויט די שיטה, just like אביי האט גע'דרש'נט די קל וחומר, צו קען מען אויך דרש'נען די קל וחומר וואס איז געשמועסט אויבן און זאגן אז הריגת רוצח איז נישט דוחה נישט די עבודה פון א קרבן ציבור און נישט די עבודה פון א קרבן יחיד. אויב אזוי איז נישטא קיין שום פאל וואס מ'קען איינזעצן די פסוק וואס לערנט אז רציחה איז דוחה די עבודה פון קרבנות. ממילא דינגט זיך רבא מיט אביי, אלא אמר רבא לא מיבעיא למאן דאמר נדרים ונדבות קרבין ביום טוב, דאס איז זיכער לויט די שיטה וואס האלט אז נדרים און נדבות קען מען יא מקריב זיין אין יום טוב, אויב אזוי קען איך זיכער נישט דרש'ן די קל וחומר אז רציחה זאל נישט דוחה זיין די עבודה פון א קרבן ציבור, דהא לא מתקיים מעם מזבחי כלל, ווייל based אויף די שיטה האב איך נישט קיין שום וועג צו דרש'ן די קל וחומר אז רציחה זאל נישט דוחה זיין אפילו א קרבן יחיד אזוי ווי מ'האט געשמועסט. so די ווערטער מעם מזבחי אז די כהן וואס קומט טון די עבודה גייט מען אוועק שלעפן פון דארט גייט נישט מקוים ווערן, so ס'איז קלאר אז די פסוק קומט אונז לערנען אז מ'קען נישט דרש'ן די קל וחומר, און היות איך קען זאגן אז רציחה איז דוחה סיי א קרבן ציבור סיי א קרבן יחיד because there's no reason מחלק צו זיין, אלא לאפילו למאן דאמר אפילו לויט די שיטה וואס האלט אז נדרים און נדבות אין קרבין ביום טוב, אויב אזוי וואלט געווען א מקום מחלק צו זיין צווישן א קרבן ציבור און א קרבן יחיד און זאגן דווקא א קרבן יחיד ווערט אוועקגעשטופט פאר רציחה, גיי איך אויך נישט קענען ארבעטן, פארוואס? ווייל הא כתיב מעם מזבחי, די מזבחי איז א עקסטרע ווארט, א איד, עס וואלט געקענט שטיין מעם המזבח, שטייט מזבחי המיוחד לי, special פאר מיין עבודה, און מיין און וואס איז די אייבערשטער'ס most געליבטע עבודה? תמיד, די קרבן תמיד וואס איז יעדן טאג, ואמר רחמנא, די תורה זאגט מעם מזבחי תקחני למות, זעסטו אז די פסוק פון רציחה איז דוחה אפילו ביי א קרבן ציבור. זעט די אייבערשטער'ס main עבודה איז דער קרבן תמיד, די אייבערשטער האט עס אזוי ליב, פארוואס? ווייל ס'איז יעדן טאג. דער מדרש זאגט ס'איז געזעצן דריי תנאים צוזאמען, רב סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט, דריי תנאים צוזאמען און זיי האבן גע'דרש'נט וועלכע מימרא, וועלכע פסוק, וועלכע מצוה נעמט צוזאמען די גאנצע תורה כולה, כל התורה כולה אין איין אין איין sentence, אין איין פסוק. so איין תנא האט געזאגט שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, דאס איז די די יחוד השם, דאס איז די גרעסטע מצוה. דער צווייטער האט געזאגט ואהבת לרעך כמוך זה כלל גלוי בתורה, דאס איז די גרעסטע מצוה. דער דריטער האט געזאגט די קרבן תמיד, די קרבן אינדערפרי די קרבן ביינאכט, לכאורה פארשטיי נישט ווי קומט דאס צו צו די צוויי מצוות, נאר וואס דען, זאגן די מפרשים אז די יסוד פון אידישקייט איז די זאך וואס האט געהאלטן די אידן אין אלע דורות, no matter what די circumstances זענען, no matter וואס די וואסערע מצב מען געפינט זיך, נישט קיין חילוק ווי שווער ס'איז, ס'דא פארשידענע זאכן וואס מען טוט יעדן טאג, צו ביסט יא אין די mood ביסט נישט אין די mood, ס'איז א גוטן טאג צו ס'איז א בעסערע טאג, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, דארף עס זיין, דאס איז די מצוה פון קרבן תמיד, און ווי מער ווי מען דארף פאר יומי, פאר די וואס האבן עס ליב צוצוהערן, און פארשטייען דאס, נישט קיין חילוק ווי מען טרעפט זיך, דער טאג דארף ווייטער אנגיין מיט תורה, מען קען נישט גיין אן תורה, אן די תורה קען מען נישט לעבן, אזוי ווי מען האט געשמועסט ואין לנו ישועה רק התורה הזאת. א קורצע ווארט אויפן פרשה פאר אונזערע סאטמארע חברים דא, דער פסוק זאגט ויבלע מטה אהרן את מטותם, און מדרש זאגט אז די שטעקן פון אהרן נאכדעם וואס האט איינגעשלינגען די אנדערע שטעקענעס איז נישט געווארן דיקער, די לכאורה קען מען פרעגן, ס'איז א כלל אין די תורה, לא עביד הקדוש ברוך הוא ניסא למגנא, די אייבערשטער טוט נישט קיין ניסים פאר גארנישט, בחינם. וואס איז געווען וויכטיג די נס אז ס'זאל איינשלינגען די אנדערע און ס'זאל בלייבן skinny, מילא ס'זאל איינשלינגען okay, מילא ס'זאל איינשלינגען ווען ס'איז א שטעקן פארשטיי איך אויך, ס'זאל נאך בלייבן דין א גאנצע צייט וואס איז די גרויסע זאך? דאס האט מיר רב זכרונו לברכה געזאגט. דאס דאס פארשטיי מיר אונז יא. ער זאגט אז ס'איז א נס צו בלייבן דין, אבער סאטמאר רב האט געזאגט אז די שטעקן, מיט די שטעקן האט מען שפעטער געטון די ניסים, די צען מכות, שפאלטן די ים סוף. די אייבערשטער האט געוואלט ס'זאל נישט אריינגיין קיין שום מחשבת פיגול, ס'דא אפילו א מעין דמעין, א ניצוץ פון זייערע כישופ'דיגע שטעקענעס. ווען מ'טוט עבודת השם קען נישט זיין אריינגעמישט גארנישט פון די אנדערע צד פון די צד הטומאה. ממילא איז די שטעקן געבליבן אזוי דין אזוי ווי עס איז געווען פריער, כי אין כהשם אלוקינו בכל הארץ, אלץ איז נאר פון די אייבערשטער without any help פון קיין שום אנדערע כוחות חס ושלום, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.